nos edishon di Siman Santo. Awe nos ta bai reflekshoná riba e kaminda di krus. E ta importante pa sa dikon i kiko tur a pasa promé ku Hesus a yega na e kaminda di krus akinan. Pastor Jairo ta konta nos un poko mas di e reflekshon aki. E aña aki siertamente nos tin un programa riba Bierda Santo bastante yen. Nos ta kuminsá sinku or di mainta ku Kamin di Krus den bario pa pueblo i ocho or di mainta nos ta den Serinoka. Normalmente djes or di mainta nos tin Kamin di Krus pa hóben i mucha pero e biaha aki mi ta haya bishita di e elenko di Dakota ku pa basta aña nan tabata hasi Kamin di Krus bibo den e kayanan di Dakota. I mai esei hopi interesante pa nan bin aki banda tambe. Nan a pidi pa bin aki banda, sigur mi ta nos ta habri porta pa nan por trese e obra, e ta un obra teatral ku mester hiba nos tambe na meditashon i komprendementu kiko a tuma lugar i ku ta e sufrimentu i morto di Señor. I pa nos sigur ta nos ta risibí esaki ku alegria Pero tambe ku hopi fe, no ku hopi deboshon pa esaki tuma lugá den nos parokia. Misa, sakrifisio di misa no tin, bon, Semana Santa nos tin misa den den siman, djaluna nos tin oportunidat pa e fielnan por bin konfesá òf durante henter kuaresma nan por bin handa ta traha un afsprak. Anto djaranson di Semana Santa nos tin misa krismal Kaminda Monseñor ta bin pa bendishoná e tres zetanan, no? Dos, dos zeta ta wòrdu bendishoná, un ta wòrdu konsagrá. Esei ta e zeta di katekúmeno ku ta wòrdu usá ora di boutismo, e zeta di enfermonan ku ta wòrdu usá pa sakramento di Santa Olio, i e zeta kris, di krisma ku ta wòrdu konsagrá ku ta wòrdu usá den sakramentonan di inisashon, kual ta boutismo tambe, konfirmashon, órden saserdotal. E zeta di krisma ta wòrdu usá tambe pa konsagrá edifisio di misa i altar. I e zeta aki ta usá den sakramentonan ku ta imprimí karakter den alma di hende, sekemen ku semper e hende ta keda ku e sakramento te dia ku e muri. I e obispo ta reuní ku su presbiterio, ku su klero, i esei e padernan ta bai renobá, e saserdotenan ta bai renobá nan promesanan saserdotal trobe. Pa rason pastoral ta djaranson, normalmente ta djaweps santu parti mainta esaki ta tuma lugá. Pero dor ku obispo ta na Kòrsou, e ta hasié na Kòrsou promé despues ta bin Aruba. Djaweps Santu nos ta bai tin misa pa konmemorá Sena di Señor, institushon di di Eukaristia, loke nos ta yama Santo Sakrifisio di Misa, pero tambe institushon di e órden saserdotal. I esei ta bai ta shete ora anochi, nos semper nos ta kis diesdos persona pa labamentu di pia, pasobra esei tambe Señor a laga nos, Señor no a laga su mes Komo herensia pa nos komo den Eukaristia, sino tambe el a laga nos e ehèmpel ku nos mester tur mester sirbi otro. Labamentu di pia ta ègt un servisio ku por signifiká asina tantu kos ora nos hasi algu bon pa otro, algu ku ta tòch bida di hende. Esei ta shetor di anochi, despues ta sigui un vigilia, adorashon di Santísimo te ku diesor. I sinkor i mainta Bierna Santo nos ta kuminsá tempran, nos ta kuminsá ku kaminda di krus den bario, semper ta bin basta hende, i ocho or nos ta bai Serinoka, dies or nos tin e kaminda di krus popular i den un obra teatral kual Gina ta ta organisá pa pa hopi aña kaba, i dos or i mei nos tin lektura di shete ultimo palabra di Señor, tres or nos ta konmemorá e seremonia solèm, den seremonia solèm e morto, e pashon i morto di Señor. Djasabra iglesia ta den silencio durante dia te cu ocho or di anochi nos tin e vigilia e vigilia di Pasco ya esey ta e celebracion central esey ta e misa mas grandi cu henter aña nos ta celebra resurreccion di Jesus y djadomingo e horario di misa ta core normal ocho or di mainta dies-or na spaño despues nos tin bautismo y atardi seis or y mei. Di dos dia di Pascua nos tin misa muy bor di mainta. Pero prome cu Semana Santa, e djadomingo di Rama, nos tin misa, nos ta cuminsa cu bendicionamento di rama pariba di misa, anto nos tin un procesion tambe. Esey ta e programa di, di ban bisa practicamente di Semana Santa. Wak, nos bista y nos horea, of laga mi bisa nos sentina ta yuda nos di comprende hopi cos, no? Ora nos ta mira un obra teatral, meskos ku ora bo ta mira e pelikula di Mel Gibson, The Passion of Christ, e ta e ta hiba bo pa pensa, e ta hiba bo pa komprendé ki tur a tuma lugá asina tantu aña pasá. I nos ta hasi esaki, bèrdat, e no ta un komedia, sino e ta un obra teatral ku ta kargá ku deboshon, ku mester bisa nos algu den nos bida. Ke men e ta importante pa nos bin mira esaki. I nos nunka ta bai yega na un 100% ku loke a tuma lugá ku Señor. Meskos ku e pelikula di Mel Gibson a purba yega asina serka, bèrdat, ku asina tantu detayenan. Pero esaki ta pa pa nos komprondé. E ta un e ta un homenahe tambe na Señor ku ta bibo, e no ta morto mas. Un Señor resusitá nos ta nos ta laga hende komprondé ki tur a tuma lugá. I hopi biaha bo ta kombersá esnan ku a aktua den dje, semper nan tin algu di bisa. Nan tambe ta biba e momento ei. Algun aña pasá, mi tambe a tabata forma parti di elenko. Mi tabata e serineo ku ta yuda Hesus karga e krus. Un krus di palu basta pisá. Mi ta bisa, Karamba, esei a tuma lugar ya. E krus pisá, Señor a karg'é pa nos, pa nos tur. I awor ki mi ta den e aktuashon akinan, mi ta komprendé mas Di mas di serka, algu asina a tuma lugá tantu tempu pasá pa nos, pa nos salbashon. Den Siman Santu edishon spesial akinan nos ta keda riba e parti di reflekshon ku ta hopi importante. Diákono Gilbert ta konta nos un poko mas di kendenan tur tabata involukrá den e proseso di sentensiá Hesus. Aki e ta splika nos un poko mas di e Skrituranan i kiko ta pará den Beibel. Lokual ku eigenlijk nos ta bin ta papiando bèrdat riba e paso di Hesus, e krus ku Hesus a karga, e Bierna Santu ku nos konosé, e bunitesa di di hopi bes por ta nos ta pensa Dios ta bin Dios komo komo un ser divino ta baha su mes komo hende. Dios komo un ser divino ta mustra nos ku dado momento e kaminda di bida hopi bes tin ora nos komo hende mes no ta rekonosé ku nos tambe ta kargando un krus. Anto e krus ku Hesus a karga ta pa humanidat kompleto, simplemente pa piká ku humanidat a ekspresá su mes den Den bista di Dios, e separashon ei. Anto esei ta lokual ku pa nos mester por mira ku e krus ei ta duna nos e viktoria. Por ta atrobe ku nos ta pensa riba riba un krus simplemente un hòmber klabá riba e krus ei, kiko su nifikashon berdadero lo mester ta? Anto ora ku nos ta papia di E Bierna Santu, nos mester por mira e detayesnan ku ta bai tuma lugar. Detayesnan entre otro, Hesus ta wòrdu práktikamente kondená, kondená ku Hudas ta, Hudas ta traishon'é, ta bin atrobe e sunchi di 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 traishon. Nos komo hende tambe tin ora nos ta traisioná Dios den un òf otro forma. Por ta nos ta hasié komo hende, pero hopi bes Nos ta pensa ku nos ta hasi konan skondí, pero Dios ta mira nos. Den diferente forma Dios ta mira kiko nos aktonan ta. Anto ora ku Hesus ta dilanti Konseho Supremo, nan ta interogá Hesus, nos ta mira e e e persona ei ta simplemente ta duna nos un virtut masha importante, humildat. Humildat. Humildat ta algu ku ku realmente bo ta den diferente personanan, nan ta kuestioná bo ken bo ta. Anto ora ku nos ta mira ku Hesus si realmente su mishon e ta kumpli kuné. I di dos kos ta obediensia. Humildat, obediensia. Esei nos tambe ta mir'é den Mama Maria. Siguramente i esei ta na e krus aki rato ku tòg lo mi menshoné. E bunitesa kaminda tòg e sufrimentu. Atrobe hopi hende bèrdat nos ke nos ke biba manera un bida sin sufrimentu esei no ta posibel esei no ta un un bida ku nos ta bisa manera ku manera ku tabata tin sierto lugánan ku nos ta bisa pare de sufrir no al kontrario dado momento nos ta mira ku realmente e kristian Tambe ta bai kana e kaminda di sufrimentu aki, e pashon. Anto ora ku nos ta mira ku Kristu Hesus ta yega bèrdat durante e kuestionamentu ku nos ta bai skucha den Beibel, Krusifik'é! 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 Anto dado momento esei ta manera e pueblo ta ekspresá su mes hopi bes, nos ta krusifikando Hesus ku nos aktonan tin ora ku No ta agradabel di bista di Dios. P'esei tabata importante pa durante e Kuaresma saminá nos mes kon nos por kambia nos bida. Anto siguramente lokual ku ta bin ora ku Kristu Hesus ta tuma e krus ei, korona di sumpiña i simplemente no a neglishá. Lokual ku ta e krus. Bisa, no, sorry, mi no kier e. Ta wòrdu tentá, ta wòrdu tentá práktikamente pa e stòp di hasi lokual ku e tin ku hasi di karga e krus. No, e ta bai. I nos ta skucha durante su tempu ku e ta pasa pa yega na seru di Kalvario, ta kai un bes, e ta kai dos bes, e ta kai tres bes, pero tòg e ta lanta. Anto e motibu aki nos ta mira ku e kaida trai kaida trai kaida, pero tòg lanta, ku nos komo hende tambe ta kai. Pero nos no ta keda benta ebou. Nos ta lanta bèk. Nos ta kai. Nos ta komete piká. Pero nos no ta keda benta ebou. Nos ta bolbe lanta bèk. Anto esei ta lokual ku Dios kada bes di nobo ta pordoná nos. I esei tambe ta tuma lugar bèrdat durante Jueves Santu. E pordon kaminda Dios bèrdat ta duna kada un di nos. I esei ta bai tuma lugar despues di Paskua di Resurekshon. Lokual ku boso pordoná ta keda pordoná, lokual ku boso no pordoná no ta wòrdu pordoná. Anto esei ta e bunitesa kaminda Dios tòg kaida trai kaida di hende ku hende ainda ta lanta. I nos ta kòrda e bunitesa, ta bisa mi ta papia e bunitesa, pasobra dado momento por ta nos ta refleh'é komo un sentimentu di tristesa, pero e krus kaminda Hesus ta wòrdu krusifiká huntu ku otro dos persona, huntu ku otro dos ladron. Anto den esei kuestionamentu di otro dos ladronnan, tòg un di nan ta rekonosé den Hesus e persona ku I kiko Hesus su kontesta ta? Awe mes lo bo ta huntu ku mi den Paraíso. Esei ta mustra nos ku tòg komo hende den bida asta na final di nos bida, Dios ta pordoná nos, Dios ta huntu ku nos, Dios, Dios lo salba nos. Ta nos mester rekonosé di esei manera e bon ladron ku den Dios nos tin un salida nobo. I nos ta mira tòg na final Hesus ta muri na krus. Anto lokual ku ta bai tuma lugar durante di e otro dianan aki, e dia di silensio ku nos ta yama manera djasabra, pero tòg ta bin algu importante ku lokual ku mundu Religionnan no a rekonosé den esaki ku eksepshon di lokual ku nos ta mira ku e resurekshon di Señor. Pasobra ora nos ta kampa ta hopi importante kaminda ku nos kampa nos perkurá pa esaki keda limpi, pasobra si nos ta hasi esaki sushi shonan e ta bai kosta nos un multa. I no esei so, Nos ta duna mal imágen na Aruba i na bishitantenan ku ta wak ku nos mes no ta kuida nos kas. Ta p'esei durante temporada di kampamentu ta hopi importante pa bo tene kuenta ku entre otro desperdisio. Dia 24 ta e promé dia pa pone e tèntnan i pa kita, desarmá, lo ta dia shete di mart te ku djerosor di mèrdia. Despues di djerosor di mèrdia, tim di City Inspector lo subi kaminda pa por kuminsá kontrolá si tur e trailernan ku a bai, e tèntnan ku a wòrdu kitá, si e lugá a keda limpi, pa asina nos tin e lista di kada personanan ku ta bai ta kampando, nan telefon, nan direkshon, tur eseinan. Asina ta zòrg pa abo ku ta bai ta kampando tene e parti di limpiesa rònt di bo tènt, rònt di bo trailer, pasobra despues di dia shete nos lo yama bo pa bo bin bèk na e sitio i bin rekohé tur bo sushedatnan. I si esei no ta e kaso, nos lo duna bo un multa tambe. E temporada aki di Siman Santu ta hopi importante pa reflekshoná. Nos ta keda riba e parti di reflekshon ku ta unu hopi importante i Pastor Jairo ta bai duna nos e reflekshon di awe. Djaweps Santo. Den e dia aki, esta djaweps santo atardi, ta duna komienso na loke nos ta yama Trido Paskual. Ta selebrá konmemorashon di e institushon di Eukaristia komo sakrifisio i sena, i alabes ta mira e amor grandi ku Señor pa Su Iglesia, ora e ta laga Su mes komo herensia i un mandato kla pa sigui hasi esei den Su memoria. Den kada Eukaristia òf misa ta ser selebrá e amor di Señor i e karidat fraternal di tur esnan ku batisá. ku ta alimentá nan mes ku kurpa i sanger di nos Señor pa kual nan ta keda integrá den e kurpa místiko ku ta Iglesia. Pa nos Iglesia, e selebrashon di mas grandi ta Eukaristia, esta akshon di grasia. Tambe ta keda instituí saserdosio, kual ta hasi posibel e selebrashon eukarístiko, ya ku nan ta aktua den nòmber di Kristo i ta alter Christi. Sin saserdote no por tin Eukaristia. E dia aki nos ta rekordá ku Señor a sinta den Última Sena ku su disipelnan, kual, pa medio di e gesto di labamentu di pia, ta siña nan i a nos tambe ku semper nos mester ta dispuesto pa sirbi otro. Desde siglo kinto, e rito aki di laba pia a keda establesí i a bira popular komo signo di fraternidat den iglesia. Den tempu antiguo, esaki tabata wòrdu hasí pafor di misa, esta papa o obispo tabata laba pia di pobernan sintá riba plasa dilanti di basílika, i otro klérigonan tabata hasi esaki den nan kas òf nan monasterio. Esaki tabata kualifiká na e sirbishi ku por spera di tur kristiannan ku ta sigui ehèmpel di Hesus. Pa laba pia di otro semper mester bai na rudia, ku ta laga nos komprendé ku nos sirbishi ta otro no ta bini di ariba sino abou den humildat. Despues di misa semper tin un momento di orashon, adorashon, manera nos ta kompañá Señor den hòfi ku ta invitá nos pa nos keda atento i vigilá i resa. Desde un dia manera Djaweps Santo te ku dia di awe, e pueblo di Dios semper ta bini na mesa di Señor, espesialmente djadumingo, pa alimentá su mes na e bankete aki di dos mesa, esta mesa di Palabra i mesa di Eukaristia. Despues di e selebrashon aki, altar ta keda totalmente bashí, sin ningun adorno. Tabernakel sentral ta keda bashí i habrí, pasobra Señor ta keda trasladá pa otro lugá pa su adorashon. E lekturanan ku nos ta skucha e dia ei ta resaltá e gesto fundamental di Hesus ora ta instituí Eukaristia. E ta entregando su mes na morto pa salbashon di hende. Ku e ku e entrega aki ta keda inaugurá e selebrashon festivo di Iglesia, nos dia di Señor, djadomingo. Esaki ta mi kurpa, esaki ta mi sanger. Hasi esaki pa keda kòrda ariba mi. Durante di Seman Santo ta bai tin hopi control di parti cuerpo policial y vooral djabièrnè Santo, paso tin reglanan cu nos tin cu cumpli cune, pero mas ainda e parti di respet tambe. Por ehempel muziek duro no ta aceptabel na e areanan di campamento. Liliana Rasmijn ta splica nos. Durante temporada di campamento nos ta bay tin suficiente polis pa haci e parti aki ta controla durante e periodo di campamento. Diferente ploegnan lo wordo asigna pa asina tin suficiente polis visibel tambe. E parti di cu nos ta pidi ta pa tur campista please zorg pa bo permiso ta poni un caminda na e area di campa visualmente. Nos ta yega nos por wak. Hopi bia ta pasa cu esun cu ta pidi e permiso ta cana cune bay cune. Mi ora polis yega e no por controla. Pasobra cu ora bon ariba e permiso ta pone cuanto cos bo ta bay bin cunele, e cantidad di tent, cuanto persona, kico mas ta bay tin. Nan ta controla e semper pasobra hopi biaha ta pasa cu hendenan ta pone por ehempel un cinco tent, ora polis a yega tin dies tent. Cu ora cu pa cada cos bo ta tin un suma cu bo mester paga. Dus esey ta e parti cu ta bay controla pa cu esey, tambe pa e parti di music pa niun hende no molestia otro tampoco. Nos tin e controlnan no solamente banda di lama pero ariba lama tambe. Dus nos ta parti maritimo cu nan ta esun cu ta bay zorg pa e vooral hopi hende no ta camp pero nan ta bay den nan yate pa nan tin nan papel na ordo tambe. Ta asina cu tene cuenta nunda cu tin e buinan cu ta distingui nunda cu te con leu e boto por yega y cora semper paga tino cu tin hendenan den awa. Esey ta un apelacion cu nos ta haci hopi. Y pa e temporada di campamento pa dos siman polis ta riba tera pero na lama tambe. Si e polis a pasa mainta no kier men ku esun ku ta pasa atardi no mag òf no por kontrolá. E por hasiel na tur momento. I si tin algu por ta ku nan a ripará, nan ta mark'el ariba e permiso i nan por esun ku ta bin despues por tira bista si tur kos a wòrdu kumplí. Kòrda si nan por si polis konstatá ku bo ta hasiendo algu ku no ta konforme e permiso, E ta bai wordo kita for di bo. Dus tene cuenta ke si no tin waarschuwing, no tin nada. Pasobra prome cu a dunele ya bo a ser poni na altura caba kico tur ta e requisitonan. Hopi bia ta nan ta bisa bo ora nan revoke nan tin mele aden ta depende kiko bo a hasi bo ta e ta mara na un but tambe ora esey ta depende ta e polis ta disidi pero por ta bo a laga e lugar area sushi claro bo ta bay haya un multa pero bo ta wordo e vergunning ta wordo kita tambe of bo ta pone por ehempel no mag di tin barbecue pit ariba e santo blanco tene bon cuenta esey ta un regla awoki tambe a bin un regla nobo cu bo mester tin wesenan portatil. No mag di ta poni ariba e santo blanco, pero ariba un palet di plastic, pasobra di palonan di plastic, na unda cu e ta keda solido y no mag di pone e awa sushi bay lama tampoco. Tur e cone lo bay controla tambe pa cu esaki. Danki pa compaña mi den Siman Santo. Den edicion akinan nos a conta bo un tiki di tur locual cu abo mester sa durante di Siman Santo. Den e siguiente edicion nos di conta bo di Camino di Cruz Bibu. Esaki a cambia di districto y tambe su duracion ta un poco mas largo. Danki pa acompaña mi.